Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Cha salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei hakotorni montri Protima Bhowmik ni yak romwi phiyogwi rwjakha Boxanagar Community Health Center tei Matinagar Primary Health Center ni doglam. Sakham nokni doglam phiyokmani pandao manjakha hasteni sakham bedekni dagiphang Doctor Radha Debbarma, hangkorni DM Biswasri Binok khobwi kubun ojamarok. Phwrwngnaino transfer khlaiwi rohormani patimungno sejawi, cha salphungo Umakanto School bwskango lahar kasumungo achuklaikha rwng swrwngnairokni buma buphasong. Mungsaya mungsa sanmungno twiwi salbrumno lahar kasulaimani patimungo o hasteni borokrokni salbrumni tongmung wngwi thangkha hwnwi hwnjakya hwnjaknani phaising tabuk. Salnwini bagwi pha salo hasteo phai sokpaijak haktor BJP ni achukphang yakchu Dilip Ghosh. Paithakni salo hasteni kiphilwi thangnani swkang cha salphungo hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai malaikha haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Bodolni samung humungno twiwi khoroknwini bisingo swrapsa jora romwi wnglaikha koklam. Nwngjaknai twi kahamni biyalo belai jwngjalo kwlaijak Mungia kami blockni Ramkrishnapur amchaini lukurok. Haphang swlaijak phano swlaijakliya borokni mukthang mangpili. Nathong khajak ADC haphang tei haste haphangni naikol ojamarok. Aboni bagwi khwnaya biyalo kwlaijak kamini lukurokni sanmung. Khoroknwi bihikno thokaiwi tei khoroksa bwrwi namani yagulobo philtamni o bwrwino yakarwi tei khoroksa bwrwi bai kaijaknani thangwi phasalo uphla kaphla chakha Kamlasagorni Kasba Kali Mondir amchai. Bwsai Biswajit Das tei khoroksa bwrwi bai Kasba Kali Mondiro kaijaknani thango hwnwi khwnamani yagulo Kali Mondiro thangwi bwsai Biswajit Das tei bini nokni borokrokno butok khlaikha puilani bihiksong. Abo bai sago dukhu mankha Biswajit Dasni bibi tei bupha Birendra Chandra Das. Koktwma thumnai Tapas Kumar Das no butok khlaiwi romjaknai Rupam Debnath no salthamni police remand sanwi phasalo Hangkor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Phiyaba phainai 18 July salmario test identification parade khlaiya sak jail custody rohorkha bono dorbar nok. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei hakotorni montri Protima Bhowmik ni yak romwi phiyogwi rwjakha Boxanagar Community Health Center tei Matinagar Primary Health Center ni doglam. Sakham nokni doglam phiyokmani pandao manjakha hasteni sakham bedekni dagiphang Doctor Radha Debbarma, hangkorni DM Biswasri Binok khobwi kubun ojamarok. Sal kolokma jora naisingmani paiwi cha salo khatung khajani bisingtwi phiyogwi rwjakha Boxanagar Community Health Center tei Matinagar Primary Health Center ni doglam. Hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei haktorni montri Protima Bhowmik ni yak romwi phiyogwi rwjakha Boxanagar Community Health Center tei Matinagar Primary Health Center ni doglam. Puilano chati kwthar mwchwngwi Matinagar Primary Health Center ni doglam phiyokmani pandano chengsawi rwkha hakotorni montri Protima Bhowmik. Aboni yagulo phita rawi Matinagar Primary Health Center ni doglamno phiyogwi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni yagulo Matinagar Primary Health Center no berai naikha pandao manjaknai jotto narwairok. দিয়ে দিব না স্যার, যখন ইনস্টল হইব তখন ওইগুলো কিনে দিব। আইডিয়াটা দিবেন না, আমরা শুনছি স্যার। এখানে একটা বেবি কর্নার, আমরা জাস্ট সিম্বলিক দেখাইতেছি। বেবি কর্নার তৈরি করবো আর কি, স্যার, এটা পারছি না। করলে বাচ্চারা যাতে আইডিয়া ইমিউনাইজেশন খেলনা হয়তো থাকবো, বাচ্চারা ইমিউনাইজেশন টুপি টুপি দিয়ে রেখে দিব, জাস্ট লাইক এরকম আটা। সবাই জানি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি কোভিডের সময়ে, ফার্স্ট কোভিড এবং সেকেন্ড কোভিডের সময় গোটা দেশে যে health and wellness centre করার পরামর্শ দিয়েছেন এবং সেই মোতাবেক সব জায়গায় এবং আমাদের স্টেটেও 300-র উপরে health and wellness centre set up করা হয়েছে। এর মধ্যে আমাদের আজকের এই মতিনগর যে health and wellness centre, যেটা 10 শয্যা বিশিষ্ট, সেটা ছয় শয্যা ছিল, এটাকে 10 শয্যা বিশিষ্ট করা হয়েছে এবং যার মধ্যে ইনডোর এবং আউটডোর যত ধরনের ব্যবস্থা, সব ব্যবস্থা রয়েছে। পাশাপাশি এটা একটা পিএইচসি এবং এর মধ্যে ডায়াগনোসিস যে ব্যবস্থা সেটা এবং সবসময় ডাক্তার থাকবে। এবং এদিকে প্রত্যেক দিন 100-র কাছাকাছি পেশেন্ট আসে এবং আমাদের গ্রামের যে স্বাস্থ্য পরিষেবাকে ঢেলে সাজানোর জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর যে স্বপ্ন, আয়ুষ্মান ভারতের মাধ্যমে, health and wellness সেন্টারের মাধ্যমে সেটা করা হয়েছে এবং গত কিছুদিন আগে ত্রিপুরা রাজ্যে Matinagar Primary Health Center phiyogwi rwjakmani yagulo Boxanagar Community Health Center o phai sokpaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aro Boxanagar Community Health Center bwskango luajijak Boxanagar Community Health Center ni doglam phiyokjakmani pandano chati kwthar mwchangwi chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao manjakha hasteni sakham bedekni dagiphang Doctor Radha Debbarma, hangkoni DM Biswasri B, Boxanagar Panchayat Somitini Chairman Sanjay Sarkar, lukaham samung khlainai Jasim Uddin, Debrata Bhattacharya tei Kishore Barman no khobwi haphangni kubun ojamarok. Junior ডক্টরদের আরো বেশি করে আমরা নিতে পারবো। এর মধ্যে আপনারা জানেন যে বহু ডাক্তার আমাদের সরকার এর মধ্যে বিভিন্ন স্পেশালিটি এবং জেনারেল ডাক্তারকে অ্যাপয়েন্টমেন্ট দেওয়া হয়েছে। আমাদের দুটো মেডিকেল কলেজ এখানে আছে। আমাদের ডেন্টাল কলেজের জন্য আমি ডেন্টাল কলেজের জন্য চেষ্টা চালাচ্ছি, যাতে একটা ডেন্টাল কলেজ এখানে করা যায়, এবং আশা করি সেটাও হবে। কারণ আপনার ভিশন যদি থাকে, তাহলে ভিশন মোডেও আমরা চেষ্টা করছি। যেসব, ধরুন একটা অ্যাবসেস হয়েছে, সেটা ড্রেন করার জন্য, একটা দাঁত তোলার জন্য অনেকে যায় কলকাতায়, আমি আপনাকে বলছি, এরকমও আছে। তো এর থেকে আমাদের বেরিয়ে আসতে হবে যে সরকার সব দিচ্ছে। এখানে যখন আমি ইনোগ্রেশন করছিলাম, আমাকে বলছিল এখানে বিভিন্ন স্পেশালিস্টের অভাব আছে। তো আমরা দেখছি, আমি আমার সেক্রেটারি মহোদয়ের সাথে কথা বলেছি, আমরা একটা চিন্তা ভাবনা করছি যে স্পেশালিস্টের অভাব আছে ত্রিপুরাতে, কিন্তু এর মধ্যে আমরা ঠিক করেছি, যারা যেসব স্পেশালিস্ট অলরেডি রিটায়ারমেন্টে গেছে, তারা কিন্তু অনেকে কাজ করে না, কিন্তু তাদের যে অভিজ্ঞতা, তাদেরকেও আমরা কিন্তু একটা ফিক্সড পে দিয়ে আমরা নেওয়া যায় কিনা, তার জন্য আমরা চিন্তা ভাবনা করছি। Boxanagar Community Health Center ni doglam phiyokmani panda paimani yagulo paithago Community Health Center ni khotol berai naikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei pandao manjaknai jotto narwairok. এখানে একটা বেবি কর্নার, আমরা জাস্ট সিম্বলিক দেখাইতেছি। বেবি কর্নার তৈরি করবো আর কি, স্যার, এটা পারছি না। করলে বাচ্চারা যাতে আইডিয়া ইমিউনাইজেশন খেলনা হয়তো থাকবো, বাচ্চারা ইমিউনাইজেশন টুপি টুপি দিয়ে রেখে দিব, জাস্ট লাইক এরকম আটা। স্যার, এর একটা ইয়ে থাকতে হবে। যখন ম্যাটেরিয়াল বা কিছু ইয়ে হয়ে যায়, আর কেস থেকে যাতে তখন এটা সবাই সাংবাদিকতা করে। এবার শ্রী রামচন্দ্র রুদ্র মাননীয় প্রধান শিক্ষককে এই সম্বর্ধনা পত্রটি তুলে দেওয়া হলো, তুলে দিলেন। Sunamurani simi Mosrapni kokthum Chini Khorang. Phrwngnaino transfer khlaiwi rohormani patimungno sejawi, cha salphungo Umakanto school bwskango lahar kasumungo achuklaikha rwng swrwngnairokni buma buphasong. Mungsaya mungsa sanmungno twiwi salbrumno lahar kasulaimani patimungo o hasteni borokrokni salbrumni tongmung wngwi thangkha hwnwi hwnjakya hwnjaknani phaising tabuk. Teacher kwrwi hinkhe bo kasulaio lama, teacher transfer khlai rohorjakha hinkhe bo kasulaio lahar. Kami kaisao chwng pherang kwrwi hinkhe bo gana gini kamini lukurokno jwngjalo khiklaiwi lahar kasulaio o kami kaisani lukurok. Kaisa kamini hamkraini bagwi sanmung tisawi tei kaiba kaidok kamini lukurokno jwngjalo khiklaimani bwswk jora tei chamani wngkhwna. Abono twibo uansuknani nangnai. Tamo khe amchaini joto lukurokni hamkraini bagwi hinkhe le kasujagwi mano lahar lampra. Phiyaba kaisa kainwi eba khoroksa khoroknwini manthaino twiwi lahar kasulaimani abole belai chaya. Abo haino cha salo kaisa patimung patikha Rajakhor Aulini Umakanto school bwskango. Khoroksa phwrwngnai bisi kolokma romwi kaisa rwngnogono tongnani nangnai. Abo hai kerongo kaisa bijabo swijak kwrwi eba kok rwjak kwrwi kaisa haphang. Phiyaba Umakanto school ni phwrwngnai Jalok De no transfer khlaimani no kasuwi narwknani bagwi cha salphungo Umakanto school bwskango lahar kasulaikha rwng swrwngnairokni kisaswk ma phasong. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Khoroksa teacher no transfer khlaijakmani patimungno twi se office tei school college thangmani jorao Rajakhor Agulini sai sai lukurokno jwngjalo khiklaiwi lahar kasulaikha Jalok De mungwi transfer khlaijaknai teacher ni gana ginini borokrok. Jalok স্যার যেতে পারে। জলক স্যার এই স্কুলে একজনই শুধু আছে, জলক স্যার। তাইলে যদি বদলি হয়ে থাকে, তাহলে স্কুলই বাদ, শেষ। তাদের কারণে স্কুল চলতেছে। আমরা তাইলেরই চাই। তারপরে মিড ডে মিলে ফিল্টার নাই, ফ্যান নাই, কিচ্ছু নাই, স্কুলটা একদম ইয়ে হয়ে যেতেছে। এই স্যার খুবই ভালো, আমরা তাইনের ভরসায় আমরা আছি। জলক স্যার বদলি হয়েছে, কালকে আমরা অর্ডার পাইছি। আমরা চাই যাতে এই স্যার এই স্কুলেই থাকে। অনেক সমস্যা আছে স্কুলে, না টিচার আছে, আমরা কিভাবে স্কুলে আমরা চলতেছে, যেটা পাঁচজন টিচার। তা আপনারা কি চান? হ্যাঁ? আপনারা কি চান? আমরা চাই এই স্কুলে যাতে থাকে জলক স্যার, বদলি চাই না। সমস্যা আমরা জলক স্যারই আছে একমাত্র, এর মধ্যে সবকিছু জলক স্যারের উপরে ডিপেন্ড করে। এখন যদি জলক স্যারের জায়গা, তাহলে আমরা স্কুল পুরো হইতোই না, আমরা বাচ্চারা ভবিষ্যতে হইতোই না। বাচ্চারা জলক স্যারের কথা, জলক স্যারের বলে। শুধু জলক স্যারের কথা। কি জলক স্যারের যদি জায়গা স্কুলে থাকে, তাহলে স্কুল পুরো বন্ধ। আমরা সোমবার থেকে, কালকে তো রবিবার, কালকে হইতো না, সোমবারে পুরো বন্ধ। স্কুল বন্ধ, সোমবারে পুরো বন্ধ। কিন্তু এটা হইতো না, এটা আমরা মানতে রাজি না। আমরা মানতে রাজি না। জলক স্যার কোনো মতে স্কুল থেকে বাইরে যেতে পারতো না। জলক স্যার যেতে পারতো না। কিন্তু জলক স্যার তো কোনো স্যার ম্যাডাম মধ্যে না যায়। কিন্তু অলরেডি এর মধ্যে আরো নয় জন দরকার। স্যার ম্যাডামের নয় জন দরকার এর মধ্যে আরো। কিন্তু এই নয় জন দিয়ে সে ক্লাস হয় না দাদা, একদম ক্লাস হয় না। পাঁচটা ক্লাস হয় সকালবেলা প্রাইমারি সেকশনে, তার মধ্যে শুধু নয় জন স্যার, নয় জন স্যার। ক্লাসে দুজন কি আছে? A section, B section, দুটা ক্লাস সব একলগে হয়। 80-90 জন যদি একটা রুমের মধ্যে তাহলে কিভাবে বাচ্চা, মানে, শিক্ষকরা পড়াইবো? যেন স্কুলে থাকে, কারণ স্যারে বাচ্চা সবাইকে এক সমান দেখে আর সবাইকে খুব কেয়ার করে, সুন্দর পরিষেবা করে, সুন্দর ক্লাস করায়। আমরা এই একজন স্যার সব কিছুর, আর পরিষেবা তো খুবই খারাপ। এখন রাস্তা অবরোধটা তুললেন যে, কি আশ্বাস পেলেন? না, তো অফিসার স্যার বলেছে যে ওইখানে গিয়ে জমা দিতে, কাগজ জমা দিতে, তারপরে বলেছে দেখো হয় কিনা, আর না হলে আমরা আবার patimungno twiwi Rajakhor Agulini tong kosong lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla tei lahar kasumungno twiwi sejamung. Paithago police borokno borokni sanmungno twiwi rwng bedekni dagiphangni oro thangwi sainani bagwi koimung narwkmani bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Aboni yagulo haino hai diporni satung kwprapmao chikon chikon cherairokno twlangwi rwng bedekni habanok bwskango gerep laikha Umakanto rwngnokni kisaswk rwng swrwngnai tei rwng swrwngnairokni buma buphasong. Paithago borokni sanmungno twiwi uansugwi nainani kok rwmani bai kiphilwi phaiphikha Umakanto rwngnokni kisaswk phwrwngnai tei rwng swrwngnairokni buma buphasong. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Salnwini bagwi pha salo hasteo phai sokpaijak haktor BJP ni achukphang yakchu Dilip Ghosh. Paithakni salo hasteni kiphilwi thangnani swkang cha salphungo hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai malaikha haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Bodolni samung humungno twiwi khoroknwini bisingo swrapsa jora romwi wnglaikha koklam. Oh, welcome to my house. বৌদি, আসুন এদিকে। এটা কি আবার? এটা কিচ্ছু না, এটা ফোন। মান্যবর? আমরা মান্যবর নাকি? Bodolni koksa pandao manjaknani bagwi pha salo salnwini bagwi hasteo phai sokpaijak haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Hasteo phai sokpaikheno pha salo Booth Empowerment Campaign Workshop pandao manjakha haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Paithakni salo hasteni kiphilwi thangnani swkang cha salphungo hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai malaikha haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Risa kanrwui haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh no lamjak sokka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bodolni samung humungno twiwi khoroknwini bisingo swrapsa jora romwi wnglaikha koklam. Sir, একটু। পুরো এখানে লাগে, স্যার। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Nwngjaknai twi kahamni biyalo belai jwngjalo kwlaijak Mungia kami blockni Ramkrishnapur amchaini lukurok. Haphang swlaijakmano swlaijakliya borokni mukthang mangpili. Nathong khajak ADC haphang tei haste haphangni naikol ojamarok. Aboni bagwi khwnaya biyalo kwlaijak kamini lukurokni sanmung. Lai thangnai bisini chiba haphangni jorao yaksi haphang se Mungia kami RD blockni Ramkrishnapur amchaini lukurokni bagwi mungsa khlai langya phano haphang swlaijakmani yagulo le amchaini lukurokni jwngjal sokomorjakgano hwnwi uansukmani amchaini lukurok. Phiyaba mukthango mungsa khlaijakmani mokolo kwlailiya mangpili. Swlaijakha bodol, swlaijakha haphang. Haste tei ADC haphango achukha kwtal bodolni kwtal haphang. Phiyaba bisisa bisiknwi eba bisiktham bisikbrwi naisingmani yagulobo mukthang wngliya amchaio lukurokni khatungma. Aboni yagulo haino hai swlaijakha ADC haphang. ADC haphango achukha kwtal bodol. Chongmarini swkango kamio lukurokno kwbangmano phunukmani dalbidal imang. Phiyaba haphango achukmani bisisa laimani yagulobo mukthang wngnani phaisingya abo. Mungia kami RD blockni Ramkrishnapur amchaini lukurokni imang. Aboni bagwi watwini twi eba malkhung bai rwphaimani twinono tokha twi kangtwi naisingnani nango amchaini lukurok. এই জল পাওয়া যায়নি এলাকাতে ঠিকঠাক করে? না। জলের সমস্যা আছে। কোন এলাকা এটা? হ্যাঁ? কোন এলাকা এটা? এটা রামকৃষ্ণপুর। মুঙ্গিয়াকামি। সময় সময় জল এই সময় সময় দেয় আর কি, সময় সময় দেয় না। গাড়ি দিয়ে নিয়ে আয়? গাড়ি দিয়ে সময় আর মাঝে মাঝে সাপ্লাই দেয়। Kamio supply tongphano supply ni pipe twi phaiya nangmani twi. Aboni bagwi abo hai tongmani jorao twi thopsa thopsani bagwi belai jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurok. Chongmarini jorao simi kamio phaimani nugo thwngkwrwng bodolni neta tei montrirok. Phiyaba chongmari paikheno haichukma huijak twi kwmawi thango hasteni neta montri hwnjaknai ojamarok. Tini khwna hwnyawi daktino Mungiakami RD block ni Ramkrishnopur amchaini lukurokni bagwi nwngjaknai twi kahamni kaisa sep sap khlaiwi rwjaknani bagwi sanmung tisakha amchaini tongkosong lukurok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Khoroknwi bihikno thokaiwi tei khoroksa bwrwi namani yagulo bo philtamni o bwrwino yakarwi tei khoroksa bwrwi bai kaijaknani thangwi phasalo uphla kaphla chakha Kamlasagorni Kasba Kali Mondir amchai. Bwsai Biswajit Das tei khoroksa bwrwi bai Kasba Kali Mondiro kaijaknani thango hwnwi khwnamani yagulo Kali Mondiro thangwi bwsai Biswajit Das tei bini nokni borokrokno butok khlaikha puilani bihiksong. Abo bai sago dukhu mankha Biswajit Dasni bibi tei bupha Birendra Chandra Das. দুইটা বাইকে, তো ভাই, এটা মার মার দিয়েছে। আমি মধুপুর আছি, ব্যাটারি চলছে না কোনো। Puilani khoroktham bihiksongno divorce riyawino tei khoroksa bwrwi bai kaijaknani thangwi bosoyo kwchakha AD Nagar Beltali amchaini Biswajit Das mungwi secretariat ni malkhung sonai. Bwsai Biswajit Das tei khoroksa bwrwi bai Kamlasagorni Kasba Kali Mondiro kaijaknani thango hwnwi khwnamani yagulo Kasba Kali Mondiro thangwi bwsai Biswajit Das tei bini nokni borokrokno butok khlaikha puilani bihiksong. Abo bai Biswajit Dasno karibo sago dukhu mankha Biswajit Dasni bibi tei bupha Birendra Chandra Das. Koktwmao sai mankha, laithangnai bisi chitamni swkango swkangni tei khoroknwi bihiksongno thokaiwi Agartala Norsingor amchaini Gita Rani Das bai kaijakmani Agartala AD Nagar Beltali amchaini Biswajit Das mungwi Mahakoronni khoroksa malkhung sonai. Phiyaba swkangni khoroktham bihiksongno thokaiwi haino hai tei khoroksa bwrwi bai halok manjukha Biswajit. Aboni yagulo swkangni bihiksongno divorce riyawino phasalo tei khoroksa bwrwi bai Kamlasagorni Kasba Kali Mondiro kaijaknani thangmani Biswajit Das. আমি মধুপুর আছি, ব্যাটারি চলছে না কোনো। Phiyaba bwsai Biswajit Das tei khoroksa bwrwi bai Kamlasagorni Kasba Kali Mondiro kaijaknani thango hwnwi khwnamani yagulo Kasba Kali Mondiro thangwi bwsai Biswajit tei bini nokni borokrokno butok khlaikha puilani bihiksong. Abo bai Biswajitno karibo sago dukhu mankha Biswajit Dasni bibi tei bupha Birendra Chandra Das. Patimungni yagulo butok khlaimani tei borokni yakni rang puisa segwi naharo hwnwi Madhupur thanao FIR khlaikha Biswajit Das. খাওয়া দাওয়া করে গাড়িতে উঠছি, উঠে কই, কই যাস তোরা? আমি কই, বাড়িতে আর কই যাবো? ওই কই মুখ বিশ্রী করে একটা ঘুষি মারছে মুখে। কে এটা? সুব্রত, সুব্রত ঘোষ। মানে, হ্যাঁ, কি করে? আর TSR, first TSR. আপনারা কেন মারছে? কেমনে, কেন মারছে, ও জবাব নেই আমার। কিল্লিয়ে মারলো, কি করলাম না করলাম। আচমকা এমন করছে? আচ্ছা, মানে, এর লগে কি আপনার পূর্বে পরিচিত আছে? কিছু পরিচিত না, আমার কি পরিচিত? টিএসআর ড্রাইভার চিনি। আচ্ছা, আপনার নামটা? তার কমান্ডে আমার পরিচয় আছে। আপনার নামটা? হ্যাঁ? আপনার নামটা? আমার নাম বিরাট চন্দ্র দাস। আপনার সাথে যারা ইনজুর্ড হয়েছে তাদের নাম? তো আমার মেয়ে ঝুমা দাস, এরপরে আমার বিশ্বজিৎ দাস, এরপর জয়দেব, জয়দেব। ওখান থেকে আপনাদেরকে কে রেস্কিউ করেছে? না? কমলাসাগর থেকে আপনাদেরকে কে রেস্কিউ করেছে এখানে? কিচ্ছু না, আমরা আমরা এসে। কেউ আছে না। আচ্ছা, আপনারা থেকে কিছু লয়ে গেছে? ওই তো হার নিছে, মোবাইল নিছে, চেইন নিছে তিনটা, আমার একটা, পুরো একটা, তার বন্ধু চারটা চেইন নিছে গা। এটা নেওয়ার চেষ্টা করছে তো, সর গেছে, বাকলে গেছে। এটা আর বাইর করতে পারছে না। আপনারা কি ঘটনাটা পুলিশে জানাইছেন? এই তো কোন জানালাম। আমরা পুলিশে যাইতেছে আর গাড়ি লইয়া, আর কিচ্ছু আছে নি তো। তো অক্ষণে কই আছেন আপনারা? Hospital. Police aise. Yang tei khaksa phaising bwsai Biswajit Das ni mungwi thokai kaijakna naimani kok silchamung tisawi FIR khlaikha paithakni bihik Gita Rani Das. আমার বাড়ির মধ্যে। তো আইছি পরে হঠাৎ করে আমার স্বামী বিশ্বজিৎ দাস এর লগে দেখা হইছে। কইছে পরে আমি কইছি যে আইছি এখানে কি লেগে আইছে? তো কথা কওনের আগেই হে আমার লগে কত কথা তর্কাতর্কি আরম্ভ করছে। আরম্ভ করে আমি তুই কেডা দিন না করে মুখ খারাপ করে করে বাজে ইয়ে করে সেরে আমারে ধাক্কা ধাক্কা দিতেছে, এই যে তারপর আমার তারপর পর্যন্ত মারছে, মাইরা সেরা তারপর ইয়ে করছে। তখন আমি গেছি আর কি। আমার বোনে আইছে, দৌড় দিয়ে, "কিতা হইছে, কিতা হইছে?" কইয়া বোনে আইছে। বোনে আওয়ার পরে এখন বোনেরও ধাক্কা মারছে, এই তাহলে হাতাহাতি আরম্ভ হইছে এখানে। হাতের মধ্যে তারা পইরা দিয়ে ব্যথা পাইছে, আর দুষ পরে কি আমরা বলে হেরারে মারছি। তারা গলা কমলাসাগর কেন আইছে? তারা কে? তারা আইছে বিয়ে করতে আইছে। কে বিয়ে করতে? কে বিয়ে? বিশ্বজিৎ দাস, আমার স্বামী। আপনার স্বামী বিয়ে করতে আইছে? বিশ্বজিৎ দাস বিয়ে করতে আইছে। এর আগেও কি, মানে, আপনাদের সাথে কি ডিভোর্স হয়েছিল? ডিভোর্স হইছে না, ডিভোর্স চলতেছে। আচ্ছা, এর মধ্যেই উনি এর মধ্যেই। তারা আমি তো জানি না, এখানে বিয়ে করতে আইছে। এটা তাইনের কয় নাম্বার বিয়ে? এটা তাইনের 4 নাম্বার বিয়ে। 4 নাম্বার। আপনি কয় নাম্বার স্ত্রী? আমি 3 নাম্বার। এর আগের তারা লগে কি ডিভোর্স বা বিবাহ বিচ্ছেদ? এটা তো তারা কইছে না, এটা আমরা জানি না। তারা একটা অভিযোগ করেছে, আপনারা নাকি ওকে মারধর করে চেইন টেইন নাকি ছিনতাই করে নিয়ে গেছে। না, না, ছিনতাই, এটা তো অসম্ভব। প্রমাণ আছে, তাদের কাছে কি প্রমাণ আছে? বাচ্চা আছে এনে, আমরা কি ছিনতাই করেন? মার বাড়িতে কি চেইন ছিনতাই করার লাগি আনছে? তারা চেইন দিয়েছে কি না, আদৌ আমরা তো আর দেখছি না, না। আপনার কত বছর হয়েছে বিয়ে? বিয়ে আমার 13 বছর চলে। বাচ্চা টাচ্চা আছে আপনার? আমার একটা মেয়ে আছে, সে ক্লাস 7-এ পড়ে। তো আপনারা মানে, বিচ্ছেদের কারণ কি? আপনারা যে আলাদা হয়ে গেছেন, এটা কেন হয়েছে? তারার বাচ্চা লাগবে না, তারার মানে আমার বাচ্চা যখন, আমি যখন প্রেগনেন্ট ছিলাম তখন থেকেই মানে বাচ্চা লাগবে না, বাচ্চা নষ্ট করতে হইব। আর না হইলে আমার ওই সময় ডিভোর্স দিলাম, ছাইড়া যায়। তাহলে যে আমার ওই ঝামেলা হয়েছিল, আমার বাবা স্ট্রোক করে মারা গেছে এই তারা। আপনার স্বামীর নাম? বিশ্বজিৎ দাস। বাড়ি কোন জায়গায়? বেলতলি 12 নম্বর। আজকে কে কে আসলো এখানে? আজকে এখানে তো তারা দিয়েছেন দুই তিন গাড়ি আইছে, আমার ইয়ে জামাই আইছে, বিশ্বজিৎ দাস, ওর বাবা আইছে, এই বীরেন্দ্র দাস, আর ওর বড় বোন আইছে, জুমা দাস, যে পুলিশে চাকরি করে। আপনার নাম? আমার নাম গীতা রানী দাস। বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি নরসিংগড়। Phiyaba bihik Gita Rani Das tei bini nokni borokrokno kebono siniya hwnwi sakha bwsa Biswajit Das. Abo hai chwlarokno butok khlaimani logi logi hakoro phobwi khibinani nango hwnwi sejamani kok salaikha amchaini joto lukurok. আমি মধুপুর আছি, ব্যাটারি চলছে না কোনো। Bureau Report, Chini Khorang. Koktwma thumnai Tapas Kumar Das no butok khlaiwi romjaknai Rupam Debnath no salthamni police remand sanwi phasalo Hangkor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Phiyaba phainai 18 July salmario test identification parade khlaiya sak jail custody rohorkha bono dorbar nok. Paithago hasteni kaisa koktwma bwlaini koktwma thumnai Tapas Kumar Das chopropjakmani patimungni salchini yagulo khoroksa samung sitra tangnaino rommani NCC thanani police. Bini mung Rupam Debnath, tongthai Rajakhor Agulini Bhagwan Thakur Chowmuhani amchaio. Aro satai kwlaio, laithangnai 3rd July horo office ni samung paiwi nogo kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago chopropjakmani Sandin Patrikani koktwma thumnai Tapas Kumar Das. Patimungni yagulo rohorjakmani bono Agartala GB sakhamnogo. Samung sitra tangnairokno romnani sanmungo sangrong salo NCC thana bwskango khatumani phunuklaimani hasteni koktwma thumnairok. Aboni yagulo police no damnwi chibrwini jora khaui rwjakmani. Aboni yagulo paithago Tapas Kumar Das chopropjakmani patimungni salchini yagulo sangrong salo khoroksa samung sitra tangnaino romkha NCC thanani police. Phasalo Hangkor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Phiyaba phainai 18 July salmario test identification parade khlaiya sak jail custody rohorkha bono dorbar nok. The case number NCCPS 93/2022 under section 397 IPC। এই মামলাতে আজকে আইও সেকশন 392 অ্যাড করার একটা প্রেয়ার দিয়েছেন এবং একজন একিউজড পারসনকে আজকে আদালতে প্রডিউস করেছেন with a prayer 3 দিনের পুলিশ রিমান্ড এবং টিআই প্যারেডের জন্য। টিআই প্যারেড করার পর পুলিশ রিমান্ডটা চাওয়া হয়েছে। আদালত হিয়ারিংয়ের শেষে অর্ডার দিয়েছেন আগামী 18 তারিখে TI parade জেলে হবে এবং 19 তারিখ একিউজডকে আবার কোর্টে প্রডিউস করা হবে। তারপর পুলিশ রিমান্ডের উপরে হিয়ারিং হবে। তারপর পুলিশ রিমান্ড হবে। যেহেতু টিআই প্যারেড হবে এবং এই কারণে পুলিশ রিমান্ডের যে প্রেয়ারটা, এটা কেপ্ট রিজার্ভ থাকবে, 19 তারিখে এটার উপরে হিয়ারিং হবে। ওই যে আপনার ইয়েটা আছে, পোস্টারটা আছে যে? Phainai 18 July salmario test identification parade khlaimani yagulo srai srai wngnai patimungni yakhili biyang phaising sogwi. ওই যে আপনার ইয়েটা আছে, পোস্টারটা আছে যে? Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Cha salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei hakotorni montri Protima Bhowmikni yakromwi phiyogwi rwjakha Boxanagar Community Health Centre tei Matinagar Primary Health Centre ni doglam. Sakham nokni doglam phiyokmani pandao manjakha hasteni sakham bedekni dagiphang Doctor Radha Debbarma, hangkoni DM Biswasri Bino khobwi kubun ojamarok. Phwrwngnaino transfer khlaiwi rohormani patimungno sejawi, cha salphungo Umakanto School bwskango lahar kasumungo achuklaikha rwng swrwngnairokni buma buphasong. Mungsaya mungsa sanmungno twiwi salbrumno lahar kasulaimani patimungo o hasteni borokrokni salbrumni tongmung wngwi thangkha hwnwi hwnjakya hwnjaknani phaising tabuk. Salnwini bagwi pha salo hasteo phai sokpaijak haktor BJP ni achukphang yakchu Dilip Ghosh. Paithakni salo hasteni kiphilwi thangmani swkang cha salphungo hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai malaikha haktor BJP ni achukphang yakchu MP Dilip Ghosh. Bodolni samung humungno twiwi khoroknwini bisingo swrapsa jora romwi wnglaikha koklam. Nwngjaknai twi kahamni biyalo belai jwngjalo kwlaijak Mungiakami blockni Ramkrishnopur amchaini lukurok. Haphang swlaijak phano swlaijakliya borokni mukthang mangpili. Nathong khajak ADC haphang tei haste haphangni naikol ojamarok. Aboni bagwi khwnaya biyalo kwlaijak kamini lukurokni sanmung. Khoroknwi bihikno thokaiwi tei khoroksa bwrwi namani yagulo bo philtamni o bwrwino yakarwi tei khoroksa bwrwi bai kaijaknani thangwi phasalo uphla kaphla chakha Kamlasagorni Kasba Kali Mondir amchai. Bwsai Biswajit Das tei khoroksa bwrwi bai Kasba Kali Mondiro kaijaknani thango hwnwi khwnamani yagulo Kali Mondiro thangwi bwsai Biswajit Das tei bini nokni borokrokno butok khlaikha puilani bihiksong. Abo bai sago dukhu mankha Biswajit Das ni bibi tei bupha Birendra Chandra Das. Koktwma thumnai Tapas Kumar Das no butok khlaiwi romjaknai Rupam Debnath no salthamni police remand sanwi phasalo Hangkhor Dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Phiyaba phainai 18 July salmario test identification parade khlaiya sak jail custody rohorkha bono dorbar nok. Tabuk koktwma sukrubwi. First, second, third wave ni yagulo hasteo phai sokpaijak corona bemarni fourth wave. Abo hai tongkhoro haktorni joto lukurokno corona bemarni booster dose rwnani chengkha haktor haphang. Abo hai kheno phasalni simi haktorni joto hasteni logi logi Tripura hasteo bo chengjakmani corona bemarni booster dose rwmung. Aboni logi logi cha salo haino hai Lal Bahadur Club tei Blood Mouth Club ni saktharmung bai amchaini lukurokno rwjakha magwnang corona bemarni booster dose vaccine. Bisi 14 ni simi bisi 49 umorni borokno rwjaknai o booster dose hwnwi sakha Blood Mouth Club ni khoroksa ojama. আজকে আমরা ব্লাড মাউথ ক্লাবের উদ্যোগে স্বাস্থ্য দপ্তরের সহায়তায় আমরা কোভিড-19-এর ভ্যাকসিন করতেছি, থার্ড ডোজ বা বুস্টার ডোজ এটা আমরা করতেছি। 18 থেকে এবাভ সবার লিগে করতেছি, কোভ্যাক্সিন এবং কোভিশিল্ড দুইটাই দেওয়া হইতেছে। আনুমানিক কয়জনকে দেওয়া হবে? আমরা মোটামুটি টার্গেট করে রাখছি 500 জনের মতো হইব আশা করন যায় আজকে। এটা কি পাড়ার লোকরা নাকি বাইরের তোরও যারা হয়েছে? এলাকার লোকও আছে, বাইরের লোকও আছে, সবাই আইতেছে, যার যার মতো টাইম নিয়া যাইতেছে। আমরা এমনি যাই। আর আপনার নাম? বাসুদেব চক্রবর্তী। আপনি কি ক্লাবে? আমি মেম্বার। পরে Helen Debnath. Helen Debnath. Bureau Report, Chini Khorang. Phasal Tripura chwng pherang tei nwngjaknai twi kahamni sanmungo haino hai lahar kasumungo ongkhor laikha Kailasahar Gurnagar Gram Panchayat ni 3 number ward amchaini lukurok. Paithago police rok phaiwi pherang bedekni ojama rok bai kok salaimani yagulo daktino borokni amchaio pherang rohorjaknai hinwi sajakmani bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Salchi kebengya salbrumno choya chwng pherang tei nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlaiwi lahar kasulaimani patimungni koktwma sokpaimani. Phasal Tripura haino hai chwng pherang tei nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlaiwi lahar kasumungo ongkhor laikha Kailasahar Gurnagar Gram Panchayat ni 3 number ward amchaini lukurok. Salni romwi chwng pherang kwrwini bagwi nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlainani nangkha kamini lukurok. Abono twiwi pherang bedekni sai computer tangnokni ojamarokno waini waitham samani yagulobo mungsa saktharmung naharjakyani bagwi paithago Kailasahar tei Kumarghat lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni damni tei soti thamchini yagulo patimung thaio thangwi sokya police tei TSR rok. 3 নম্বর ওয়ার্ডে কারেন্ট নাই, তারপরে আমরা রাস্তা অবরোধ করছি, 2 ঘন্টা ধরে অবরোধ করছি। এখন পুলিশ প্রশাসন আইছে, আইয়া আশ্বাস দিছে যে আপনারে 1 ঘন্টার ভিতরে কারেন্ট দিব তারা, না হইলে আমরা আবার আন্দোলন করব, আবার তীব্রভাবে রাস্তা অবরোধ করব। যদি কারেন্ট না পাওয়া যায়, তো কার আশ্বাসে আপনারা অবরোধ তুলছেন? পুলিশ প্রশাসন। পুলিশ প্রশাসন, আমরা গ্রামের প্রধান আছি। এই জায়গাটার নাম কি? গৌরনগর 3 নম্বর ওয়ার্ড। 2-1 ঘন্টার ভিতরে তারা ইয়ে হইব, কারেন্ট ইঞ্জিনিয়ার বা ইয়ে তারা কারেন্ট অফিস থেকে যদি তারা কেউ আয় না, তারা এটার সমাধান করিয়া দিব। আর নাইলে আমরা আবার অবরোধ করব। এটা কোন জায়গা এটা? এটা গৌরনগর 3 নম্বর ওয়ার্ড। গৌরনগর 3 নম্বর। 3 নম্বর ওয়ার্ড। হ্যাঁ, রামকমল। গৌরনগর ধরো। গৌরনগর 3 নম্বর ওয়ার্ড। না। Paithago pherang bedekni ojamarok bai kok salaimani yagulo phasal saringni bisingo amchaio pherang rohorjaknai hinwi sajakmani bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। অসংখ্য স্যাটিসফাইড কাস্টমার দেশের প্রতি কোণায় এবং তারা তাদের নেটওয়ার্ক কভারেজের সীমা বৃদ্ধি করছে প্রতিদিন। বিশদে জানতে আজই ভিজিট করুন আমাদের ওয়েবসাইট www.fabnet.in অথবা আমাদের ফলো করুন ফেসবুক, ইনস্টাগ্রাম এবং টুইটারে। Call us on 03340930000. Okay doctor. কি হলো, এত টেন্সড কেন? কিছু না, বাবার ওষুধ, মেডিকেল টেস্ট সব মিলিয়ে মেডিকেল এক্সপেন্সেস যা বাড়ছে, তাতে মনে হয় স্যালারির পুরোটাই এতেই বেরিয়ে যাবে। শুধু স্মার্টফোন ব্যবহার করলেই কিন্তু স্মার্ট হওয়া যায় না। একটু স্মার্ট হও, একে কাজে লাগাও। www.hereby.in, এখানে নিজের প্রেসক্রিপশনটা আপলোড করো। তাতে কি হবে? তাতে যে কোনো ব্র্যান্ডের জেনুইন ওষুধ এবং দেশের যে কোনো নামি দামি ডায়াগনস্টিক সেন্টারে পরীক্ষা নিরীক্ষার সুবিধা পেয়ে যাও, তার উপরে 18% পর্যন্ত ছাড়। 18% অবধি ছাড়? তাও আবার ঘরে বসে বসে, ডেলিভারি বা কালেকশন চার্জ ছাড়াই। ভাবা যায়? বাহ, এ তো দারুণ খবর। আর কি চাই? Thanks for the information, ma'am. আজই ভিজিট করুন আমাদের ওয়েবসাইট www.hearby.in, যেখানে পেয়ে যাবেন সকল অ্যাভেলেবল প্রোডাক্টস অবিশ্বাস্য কম দামে। এছাড়াও রয়েছে Hello HB mobile app, your medico friend, one step solution for all your medical issues and shopping needs. Successful consignment, internet बिना किसी रुकावट के, प्रमोशन पिछले एक साल में और घर बैठ के आराम से काम करें। असंभव है ना? संभव है, जब आप फैबनेट के उपभोक्ता हो। फैबनेट देश का एक नया internet service provider है, जिसके हैं सैकड़ों local business partner और ऑपरेटर पूरे देश भर में। साथ ही साथ हजारों संतुष्ट कस्टमर। इनकी नेटवर्क कवरेज दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। अधिक जानकारी के लिए हमारे वेबसाइट www.fabnet.in पर विजिट करें या फिर हमें फॉलो करें Facebook, Twitter and Instagram पे। Call us on 03340930000. জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Exponent Consultancy लाए हैं Edu Milieu 2022, an education fair with a difference. 16th और 17th जुलाई, 2 से 8 बजे तक आए children's park, Agartala. Entry free. যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Exponent Consultancy আয়োজিত oldest, trusted, biggest education fair, Edu Milieu 2022, north ইস্টে 22 বছরের অভিজ্ঞতা সম্পন্ন an education fair with a difference. 16 ও 17ই জুলাই দুপুর 2টো থেকে রাত 8টা, children's park, Agartala. Entry free. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists,